Dilai police station ke parlo dilai towar krong thom kache togalong towar kiri ka kurug asai kedeng ahut aron repen ke pon sing jama dowai mate cough syrup dilai raikom sai khetum kenep donlong ar sigjen pen birta kelong ponajok dilai raikom sai khetum keton kelang kapang chinga sai deng ponlo dilai OCSI Lutfur Rahman ke Japon bangso sai kedeng ponahut Lahorijan PP ICSI Deba Protim Konvar SI Akash Gogoi pen Lahorijan PP asai putum cerabdun Sai kedeng bomahut pinyada porpai troxy malok Tata 1512 LPT truck number AS01 NC 6049 along kirika kuruga sai deng pondo bangso hut kadokowe bong haro isira hokep koden phosphate lapen triproliden HCI cough syrup truck arlo pen long pon bangso along kacerap dun abang pu bang hini aphat ne pingnang pondo kachingnang check bang hini tum lake Borpeta district Borpeta police station angka Kiotpara gaon arong amekar Mutian Rehmana sopo Rabial Ali artaninkan thomkep rake thom lapen Hemet Ali sopo Sharar Ali artaninkan ingkoi rapriatum aphan nep ingnang poncheglo halapu kine ponlong ara kia dowai asad lang ke NG aphan pura bokajan SDPO John Das APS aridengsi paledamlo Bokajan pen anante rang karbiang long